Bugün doçent doktor Şurubu Kayhan, Sibirya'da yaşayan Türk halklarının bayram törenleri konulu konferansıyla bizler birlikte olacak. Ben öncelikle kendisini sahneye davet etmeden önce özgeçmişini sizlerle paylaşmak istiyorum. Doçent doktor Şurubu Kayhan, Kırgızistan'ın Oş şehrinde doğdu. 1979-1989 yılları arasında ilk orta ve lise öğrenimini Kırgızistan'ın Oş ilinin Özgün ilçesinde tamamladı. 1989-1994 yıllarında Yusuf Balasagun Kırgız Milli Devlet Üniversitesi'nin tarih bölümünde lisans eğitimini bitirdi. 1994-95 yıllarında Kırgız Milli Devlet Bilimler Akademisi'nde Manas Destanı'nın sosyal ekonomik yapısı teziyle yüksek lisans tezini aldı. 1995-2001 yılları arasında Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü'nde Manas Destanı'nın Tarihi Tabakaları adlı tez konusu ile doktora eğitimini tamamladı. 2001-2006 yıllarında Türk Dil Kurumu'nun yürüttüğü uluslararası Türk Dünyası Destanlarının tespiti, Türkiye Türkçesine aktarılması ve yayınlanması adlı projede Kırgızistan temsilcisi olarak görev aldı. 2015-2016 yılları arasında Uluslararası Türk Dünyası'nda Kadın Algısı adlı projede yürütücü olarak görev yaptı. Türk Dünyası Haber Ajansı, Türksoy ile İpek Yolu, Bişkek, Kırım'ın Sesi gazetelerinde Türksoy ile İpek Yolu, Yesevi Düşünce dergilerinde köşe yazarlığının yanı sıra yayın ve yazı kurullarında görev yaptı. 2017-2021 yıllarında İstanbul Kültür Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yaptı. 2021 yılından beri Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak görevine devam etmektedir. Doçent doktor Şurubu Kayhan, Türk halk edebiyatı, Türk dünyası halk bilimi üzerine bilimsel çalışmalar yapmaktadır. Evli ve 2 çocuk annesidir. Değerli hocamızı biz sahneye davet ediyoruz. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Değerli misafirlerimiz, büyüklerimiz, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün Türk dünyası hakkında konuşacağız ve ilk önce konuşmamızdan önce Türk dünyasını tanıtmaya çalışacağım. Çünkü Sibirya bölgesindeki Türk toplulukları Türk dünyasının bir önemli bünyesidir. Bu sebepten konuşmamı ilk önce Türk dünyası üzerine başlamak istiyorum. Evet, Türk dünyası dediğimizde aslında bir coğrafik ve bir kavram olmasına rağmen çok geniş anlam taşımaktadır. Türk dünyası coğrafik alanları olarak en batıda Kosova Karadağ, en doğuda da Moğolistan yer alıyor. Bu alana da Avrasya coğrafyası olarak adlandırabiliriz. Eskiden ya da bazı bilim adamları Türk dünyası dediğimizde eski Rusların adlandırdığı Orta Asya, günümüzde Türkistan bölgesini sadece Türk dünyası olarak sayıyorlar. Oysa ki Türk dünyası, Türk Cumhuriyetleri, bağımsız, Türk özel bölgeleri, Türk toplulukları ve nüfusu çok fazla olmasa da yüzyıllardır dilini, geleneklerini devam ettiren küçük topluluklardan oluşmaktadır. Ve şu anda gördüğünüzde Türk dünyası haritası ve geniş bir alana yayıldığını ve neredeyse birçok yerde Türk'ün olduğunu görüyoruz. Türk dünyasının en büyük özelliği ise tüm bu tanıma dahil olan halkların aynı dil konuşması, aynı kökten gelmesi ve akraba toplulukları olması niteliğini taşıyor. Ve birçoğu da benzer kültürleri yaşatmaktadır. Şimdi bu geniş alandaki Türk dünyasının en önemli mensuplarından biri de Sibirya Türkleri. Sibirya Türklerine neden bugün bu konuyu işlemek için önemli buldum? Çünkü Rusya Federasyonu'nda yaşayan Türk topluluklarının neredeyse tamamı yok olma tehlikesi altındadır. Oysa onlar en eski Türklerdir. Örneğin
Milattan önce 3. 7. yüzyıllardaki eski Türk destanları, Şu destanı, Alpertunga destanı, Altay destanlarını yazan halk aslında bugün yok olmak tehlikesinde altında olan bu önemli halklardır. Ve Türk toplulukları ve Türk kökeni hakkında aslında en çok kaynakları bu topluluklar vermektedir. Maalesef günümüzde çok az sayıda ve bazı topluluklar yüzün altında neredeyse belki bir en fazla 50 yıllık geleceği olan ve yok olma tehlikesinde olan halklardır. Şimdi Sibirya bölgesindeki Türk toplulukları hangileri dediğimizde Hakaslar, Altaylar, Tuvalar, Sahalar. Bunlar cumhuriyettir. İlk önce Rusya Federasyonu bunlara özel bir bölge olarak adlandırdı. Daha sonra cumhuriyet olarak adlandırdılar. Ve böylece günümüzde bu topluluklar bağımsız cumhuriyet ya da özel bölge olarak bilinmektedir. Bugün işleyeceğimiz konu bayramlar. Neden bu konuyu seçtik? Çünkü bir halkın bayramı o halkın kültürel özelliklerinin tamamını yansıtmaktadır. Bayramlarda türküler var, bayramlarda yemekler var, bayramlarda giyecekler var, bayramlarda inanışlar var ve sosyal normlar var. Bu sebepten de bir bayramı incelediğimizde bir halkın, halk kültürünün neredeyse tamamını öğrenebiliriz. Ve halk kültürünün en önemli unsurlarından biri de bayramlardır. Toplumlar bayramları kendilerine özgü geleneksel biçimlerde kutlarlar. Halkların yaşayış tarzları, maddi ve manevi değerleri bayramlarında saklıdır. Bayramlar milli ve dini duyguların, inançların canlı tutulmasını sağlayarak topluluğun birlik, beraberliğini de pekiştirir. Bir topluluğun ulusal kimliğinin oluşturulması ve sürdürülebilmesi bayramların öneminde yatmaktadır. Ayrıca tüm Türk halklarında her mevsime ait mutlaka bir kutlama veya bayramları vardır. Tarihin ilk dönemlerinden günümüze kadar mevsimsel geçişler bayram şeklinde kutlana gelmiş. Mevsimlik bayramlar doğa olaylarına, iklim ve çevre şartlarına, kültürel özelliklerine, tarımsal faaliyetlere ve güneşin konumuna göre çeşitlilik göstermiştir. Bugün Rusya Federasyonu Sibirya bölgesindeki azınlık toplulukların tarihsel süreç içindeki kutladıkları kış, bahar, yaz ve güz mevsimlerine ait bayramlarını halk kültürü bağlamında aktarmaya çalışacağız. Halklar bayramları toplum hayatında herkesi etkileyen olaylar, durumlar, düşünceler ve eylemlerle bağlı biçimde yaratırlar. Süreklilik kazanan, gelenekleşip devam eden bu bayramlar bir başka özelliği de yılın belli bir gününde veya günlerinde kutlanması, yani takvime bağlı olmalarıdır. Ayların, mevsimlerin, yılların düzenli geçişleri, bunlara bağlı olarak bitkilerin düzenli olarak yeşermesi ve sararması bayramları belli bir takvime bağlamıştır. Eski Türk kültüründe de olduğu gibi mevsimlik bayramlar kıştan sonra baharın gelmesiyle kutlanılan bayramlarla başlar. İnsanların doğa karşısındaki davranışların neticesinde baharın gelmesine duyulan sevinç hemen her coğrafyada adı ne olursa olsun bir bahar bayramı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bayramlar dediğimizde ben biraz da Anadolu, Türkiye örneğiyle de karşılaştırarak size aktarmak istiyorum. Örneğin Türkiye'de ve diğer Türk cumhuriyetlerinde, cumhuriyet olanlarda milli bayramlar, dini bayramlar, mevsimlik bayramlar, milli törenler, dini törenler, mevsimlik törenler olarak ayrılıyor. Ama Sibirya'da yaşayan halklarda
bizde olduğu gibi bu kadar geniş bayramlar mevcut değildir. Çünkü milli bayramlar tüm halkı kapsar ve bir mücadele ve büyük emeğin sonunda kazanılan bayramlardır. Örneğin 23 Nisan, 19 Mayıs, 29 Ekim, 30 Ağustos gibi bayramlarımız bizim zafer bayramlarımızdır. Yani halkın mücadelesiyle toprağının bütünlüğü korumak adına yaptığı ve bunun sonunda da zafere kavuştuğu bayramlardır. Ama Sibirya bölgesinde bunun gibi olaylar yaşanmamış. Yani oralarda büyük halklar savaşmamış ya da büyük bir hepsini toplayan bayramlar olmamış. Çünkü onlar nüfusları az, toprakları çok geniş ve birbirlerinden uzak yaşıyorlar. Oraya kadar gidip herhangi bir halk o toprakları almaya tenezzül etmemişler. Çünkü orası sizin de bildiğiniz gibi eksi 50'lere kadar uzanan, 2 mevsim yaşanan, uzun bir neredeyse 8 aya kadar uzanan bir kış ve 2-4 aya kadar uzanan da bizim baharımız gibi bir iklime sahipler. Zor hayat şartları onları hayatla mücadele etmeye sürüklemiş ama diğer halklarla da büyük savaşlar, göçleri yaşamasına sebep olmamıştır. Bu sebepten de bu halk hem inançlarına göre, gök tanrının inançlarına göre yaşayan bu halklar doğayı benimsemişler ve doğayı kutsal saymışlar. Bu sebepten de doğayla ilgili olan bayramlarını milli bayram, geleneksel bayram, dini bayram olarak adlandırmışlar. Ve şu anda gördüğünüz görselde de Rusya Federasyonu'nun son dönemlerde dediğimiz gibi bunların tamamı yok olma tehlikesi altında olduğu için 2010 yılından sonra Rusya Federasyonu bu bölgede halkların halk kültürünü yaşatabilmesi için projeler oluşturmaktadır ve geleneksel olarak her sene azınlık halkların festivalleri, etkinlikleri adında bayramlar ve festivaller düzenliyorlar. Bu da öyle bir etkinlikten bir görseldir. O bölgede yaşayan Türk halklarının temsilcileridir bunlardan. Şimdi hani dedik ya orada büyük olaylar yaşanmamış ama doğayı benimsemişler dedik ve bu bölgede yaşayan tüm halkların bayramları tabiatla ilgilidir ve bunu da ne şekilde oluşturmuşlar? En uzun gece, en kısa gece, eşit gece, dolunay ya da işte güneşin doğması, baharın gelmesi gibi tabiatla ilişkilendirerek kutlamışlar ve bu bölgede kutlanan ilk bayram 22 Aralık'ta kutladıkları Hakas Türklerinin Aypazı bayramıdır. Ve bu Aypazı bayramı aslında en uzun gecenin tamamlanıp gündüze geçtiği bir bayramdır. Bu dönemde gündüz o bölgede sadece 7,5 saattir ve geri kalanın tamamı gecedir. Ve bunlar bu dönemde artık o karanlıktan, soğuktan, artık erzakların da bitmesiyle biraz da açlıkların, kıtlıkların yaşadığı bir dönemde bir umut olarak artık geceler uzadı ve bitti. Bundan sonraki aşamada gündüz uzayacak diye bunu umut ederek ilk kutladığı bayramı da işte gecenin en uzun gecenin bitip gündüze geçtiği tarihte kutlamalarıdır. Ve bütün bu bölgelerde biraz da görsellerden gidelim isterseniz. Bu da Hakas Türklerinin Aypazı bayramının kutlama şeklidir. Şu anda Hakas Türkleri dikkat ettiyseniz etraf kış, soğuk, Gök Tanrı inancına göre yaşadıkları için bütün etrafta bulunduğu her şeyi arındırmakla başlıyorlar ve
temiz su alıyorlar. Uzun kıştan çıkıp birbirleriyle görüştüklerini temiz suyla sıçratarak arındırıyorlar. Ve ayrıca o gün mutlaka ateş yakılır. Ateş de sizin bildiğiniz gibi arındırmadır, törendir. Ve ateşin yakılması şimdi Rusya Federasyonu'nda yaşayan tüm Türk toplulukların hepsi asimilasyona uğramıştır. Dillerini kaybetmelerine rağmen yine de aile içinde, hani toplumda ve dışarıda olmasa da kendi dillerini devam ettirmeye çalışıyorlar. Ve bu bölgede ritüellerin başında ateş yakmak, suyla arındırmak ve yeni başlayan dönem için temennilerde bulunmak. Bu da kutsal buldukları kayalara, taşlara, ağaçlara çaput bağlamaktır. Ve bağladığı çaputun veya da kutsal saydığı taşın etrafında dönerler. Evet, bu da ilk bayramlarıdır. Dikkat ettiyseniz Aralık ayında başlıyoruz ve en uzun gecenin bitişini bir bayram olarak, çünkü bir umut beklentileri var, onunla başlıyorlar ve daha sonraki kutladıkları bayram, şimdi ben burada aldığım örnekler Altay, Hakaz, Saha diye alıyorum ama bu bayramların tamamı Güney ve Kuzey Sibirya'nın tamamında kutlanan bayramlardır. Ve bir sonraki aşamada da bu örnek Altay Türklerinden Çaga Bayramı, yani Yeni Yıl Bayramı'dır. Diğer adıyla da Beyaz Bayram deniliyor ve Altay Türkleri her yıl kutladıkları Yeni Yıl Bayramı'dır bu. Bu bayram Şubat ayının sonu, Mart ayının başında yeni ayın doğmasıyla başlar. Ay takvimine göre belirlenen bu kutlama yeni ayın ilk çift rakamlı gününde kutlanır. Çok eskiden beri kutladıkları bu bayram Altay Türklerinin hayat şartlarına uygun, güneş ile ay takviminin eşitlenmesiyle bağlantılıdır. Bir önceki uzun geceydi. Burada da kutladıkları bayram, yani onların deyimiyle yeni yıl dedikleri, ayla güneşin ikisinin takviminin eşitlendiği günü kutluyorlar ve onlara göre de Şubat ayının sonu, bu ikisi bir araya denk geldiğinde yeni bir yıl başlıyor deyip yeni yıl kutlaması yapıyorlar. Bu bayramı biraz önce de dediğim gibi örnek bir halktan alınabilir ama tüm orada yaşayan o bölgenin halklarına ait bayramlardır. Örneğin aynı bayram Moğolistan'da, Buryatlarda, Kalmuklarda, Tuvalarda da kutlanıyor. Kutlama güneşin doğmasıyla, güneşe tapma gelenekleriyle başlayıp ateş yakılıp temenniler dileyerek çaputları dilek ağacına bağlamaya devam ederler. İlk önce süt ürünlerinden herhangi birini içerek yılın bolluk ve bereket içinde geçmesini dilerler. Aile, boy ve halkların çoğalmalarını dileyerek ülkelerin barış ve huzur içinde mutlu yaşamalarını temenni ederler. Çağ Bayramı çok eğlenceli bir bayramdır. İnsanlar coşkuyla yeni yılın gelişini, baharın ve canlılığın başlayacağını oyunlarla, şarkılarla kutlarlar. O gün geleneksel Altay yemekleri pişirilir ve bir arada yenilir. Mevsimlik bayram olarak yıllardır kutladıkları Çaga Bayramı, 2013 yılından beri Altay Cumhuriyeti'nin resmi bayramı olarak kutlanmaya başlamıştır. Yani dikkat ettiyseniz resmi milli bayramların tamamı doğayla ilgili, tabiatla ilgili, o bayramları onlar milli ve resmi bayram olarak kutluyorlar. Bu örnekte Çaga Bayramı'nda mutlaka kımız içilir, süt içilir ve o günün ilk tadımı, hani Ramazan'da iftarı hurmayla açtığımız gibi onlar da sütle açarlar. Çünkü süt bereketin sembolüdür. Eğer sütle o günü başlarlarsa
tüm yıl bolluk, bereket, tokluk olacağını varsaydıkları için bir ritüeli gerçekleştiriyorlar. Yine eğlence, el ele halay çekmeler, şarkılar, türküler, eğlencelerle devam eder. O gün için çok büyük hazırlıklar yapılır. O gün için kıyafetler dikilir. Önceden evler ve sergileyecek şeylerin tamamı hazırlanır. Ve tabii ki Türk halklar, yani Sibirya'da yaşayan halklar da tüm bayramlarında Tanrı'ya kurban adak ederler. Bu da o örnekten biridir. Yine aynı Anadolu'da olduğu gibi kurbanlar süslenir. İlk önce tören alanında dolaştırılır. Sonra Tanrı adına adak adanılır. Ve kesilen koçun, koyunun eti orada pişirilip katılan herkese dağıtılır. Diğer bir bayramımız Hakkas Türklerindeki Tum Bayram kutlamasıdır. Tum Bayram, Hakkas Türklerinin yılın ilk süt ürünlerini kutladığı bir bayramdır. Şimdi hani bize birazcık da tuhaf ya da farklı gelebilir. Hani böyle de bayram olur mu? Ama o halklar için bunlar çok önemlidir. Bir sütün başlaması demek, baharın geleceği, artık otların çıkması demektir. Ve otlanan hayvanların ilk sütünü bayram olarak kutluyorlar. Uzun süren kış aylarından sonra yaz mevsiminin gelmesiyle havalar hayvanları yaylaya çıkar, taze otlarla beslenen ineklerin ilk sütünden yapılmış yoğurt ve diğer süt ürünleri Hakkas Türklerinde hem kutsal hem de çok faydalı, şifalı besin olarak sayılıyor. Bu nedenle de ilk süt, ilk yoğurt kesinlikle yere dökülmemelidir. Kutlamanın asıl amacı yılın bereketli, tokluk, bolluk içinde geçmesini dilemektir. Kutlamaya günler öncesinde hazırlıklar yapılır, yeni elbiseler giyilir, geleneksel yemekler yapılır. Kutlama sabahın erken saatlerinde ateş yakarak başlar ve gün boyu eğlenceyle devam eder. Tabii ki o bölgedekilerin tamamı neredeyse resmiyette bu halklar Rusya Federasyonu içinde bulundukları için Hristiyan dini olarak gözükür ama o toplumun çoğunluğu gök tanrı ve şamanistik inançlara mensuplar ve bunun temennileriyle hayatlarını devam ettiren halklardır. Ateş çok önemlidir. Bir şamanın o gün için etrafı arındırması, onun ritüeller yapması çok önemlidir. Ve tabii ki bu ritüellerin akabinde de eğlence kısmı başlar. Dediğimiz gibi mutlaka geleneksel kıyafetleri giyilir. Bu konuda biraz değinmek istiyorum. Bir halk eğer dilini, kültürünü ve kendi milli manevi değerlerini kaybetmeye başlayınca ve bunu hissettiği zaman tekrar bir geri öze dönüş için mücadele gösterir. Bu halklarda asimilasyonu yaşadıkları için son kalan temsilcileri kendi geleneklerini, göreneklerini yaşatmak için tüm güçleriyle bunu devam ettirmeye ve aktarmaya çalışıyorlar. Bu sebepten de tüm bayramlarında kesinlikle geleneksel kıyafetler giyilir, geleneksel oyunlar oynanır ve yemekler pişirilir. Buradan da eğlenceden bir alıntı.
Evet, bu da Altay Türklerimizin eğlencesinden örnekti. Şimdi bir sonraki bayramımızda dikkat ettiyseniz bu bayramlar aynı kıştan başlıyor. Kış, bahar, yaz, sonbahar olarak devam edecek. Şu anda benim anlatımda da bu sıra devam etmekte ve Altay Türklerinin el oyun bayramı. Bu nedir? Bu aslında son dönemlerde kutlanmaya başlayan bir bayramdır ve bizim Ramazan ve tatilimiz ne kadar uzunsa, yani 3-4 gün uzayan tatilimiz varsa, Altayların bu el oyun tatili de 2-3 gün, yani onlar için en uzun kutlanan, en uzun tatil günü olarak biliniyor. El oyunu Altay Türklerinin 2 yılda bir, yani çift yıllarda. Mesela 2002, 2004, 2006 şeklinde ikili rakamlarda devam eden bir bayramdır. Bayramın adı Ulusal Oyunlar, Ulusal Bayram olarak çevriliyor. Bu bayramın amacı Altay halkının kültürel değerlerini, el sanatlarını, gelenek ve göreneklerini korumak ve bir sonraki nesillere aktarılmasını sağlamaktır. Neden? Çünkü bunu kaybettikleri için artık son çırpınış ve son tutunuş diyebiliriz. Bunun için düzenlenen bir bayramdır. Son dönemlerde bu bayrama ilgi çok büyüktür ve bu bayramın gerçekleştirdiği dönemlerde Altay'ın bu bölgelerine turistler akın etmektedir. El oyun bayramı 3 gün sürüyor ve geniş alanlarda düzenlenen çok sayıdaki spor, kültürel etkinliklerle gerçekleştiriliyor. Bayramın eğlence kısmı geleneksel sporları içerir. Güreş, yani tepek onların adıyla, okçuluk, taş kaldırma, at yarışı, kökbörü, bunlardan sadece birkaçıdır. Kültürel kısmında ise tiyatro, halk destanları anlatıcılıkları, gırtlak, biraz önce gördüğümüz gibi gırtlak şarkı ustalarının gösterileri, geleneksel kıyafetlerin tanımı, el sanatlarının sergilenmesi ve ustalık yarışmalarının yer almasıdır. Şimdi biz Türkistan bölgesinde örneğin artık Türkistan kelimesini rahatlıkla kullanabiliriz. Eskiden Ruslar bu bölge için Orta Asya kelimesini kullanırdı. Artık Orta Asya kelimesini kullanmıyoruz. Yerine Türkistan diyoruz. Çünkü orası Türklerin yaşadığı topraklardır. Ve bunu göğsümüze geri geri onurla, gururla söyleyebileceğimiz bir tanımdır. Ve bu bölgelerde geniş alanlar, yaylalar, bozkırlar oldukları için bayramlarda genelde at yarışları, yayladaki gösteriler, çadırların kurulması, yani tamamen etnografik bir bayram şeklinde kutlanıyor. Ama bu o iklime göre. Şimdi Sibirya'nın iklimi, coğrafik özellikleri daha farklı olduğu için onların geleneksel oyunları, onlar nerede yaşıyorlar? Ormanda, geniş alanlarda ve orada odun, taş, kaya, dere, nehir olduğu için bunlarla ilgili geleneksel oyunları vardır. Şimdi birazdan bunların örneklerini göstereceğim. Mesela Türkistan'da bir taş kaldırma, kütük kaldırma gibi oyunları yoktur. Orada güreş yaparız, at koştururuz. Atla ilgili onlarca çeşit geleneksel oyunlar vardır. Ama bu bölgede de at yarışları, yine Türklerin kadim geleneksel oyunları, okçuluk, yine güreş yine mevcut, ama ayrıca o bölgeye ait da bazı onlara has o geleneksel oyunları da vardır. Onlardan da şimdi örnek göstereceğim. Bu da el oyundan örnek.
Evet, buradan da tekrar örnekler göstermek istiyorum. Şunu altını çizmek istiyorum. Demin dinlediğiniz müzik özellikle Altay Türklerinin el oyun için özel düzenlenen bir marştır. Dikkat ettiyseniz marş havasında söylendi ve sadece el oyununda söyleniyor ve o el oyununun yani halk kültürünün özelliğini dile getiren bir marştır. Yani buradan da şunu görüyoruz, yani bir geleneksel bayramına bile halk marş yazıyor ve yaşatmaya çalışıyor. Evet, yine görsellerle devam edelim. Dediğimiz gibi güreş. Güreş dediğimizde güreş Türk'ün sporudur. Yani bugün en batıda da en doğuda da her yerde güreş karşımıza çıkar. Güreş, okçuluk. Ve yine ritüeller yapılır. Mutlaka ateş yakılır. Ateş yakıldığı yerde kötü ruhlar uzaklaşır. Bu sebepten de ateş yakarak ateşi parçasına yani bir şeylere alaraktan gezdirirler ve hayvanların üzerinden evlerinin içinde ateş gezdirir ki o güzel kutsal günü kötü ruhlar orada bulunmasın, hastalıkları kalmasın ve sağlıklı yeni döneme geçelim niyetiyle ritüeller yapılır ve yiyecekleri de tütsülerler ve ateşten geçirirler. Evet. Bir sonraki bayramda Saha Türklerinden bir örnektir. Bu da ıssıhak. Son dönemleri artık Türkiye'de ıssıhakı çok insan biliyor. Çünkü dünya çapında bir etkinliktir ve bunun için turlar yapılıyor. Hatta benim birkaç tanıdıklarım da ıssıhak için tur yaptığını biliyorum. Issıhak, Saha Türklerinin en büyük geleneksel bayramıdır. Her sene 21-22 Haziran'da kutlanır. Bugün hangi gündü sizce? 21 gecesinden 22 gecesine geçtiği gün? Evet, en uzun güne denk gelip sonra tekrar hani hatırlıyor musunuz? Aypazı'da bunun tersi vardı değil mi? Şimdi burada da en uzun günün bitmesi ve daha sonradan tekrar günler kısalmaya başlar ve tekrar o aypazı durumuna geri yavaş yavaş dönüş olur. Saha Türklerinin iklim şartlarına göre 4 mevsim yerine 2 dedik. Kış ve yaz olarak yaşamalarıyla bağlantılı bir bayramdır. Yazın gelmesiyle doğanın canlanması, yeni umutlarla. Yalnız şöyle bir anlatayım ben size. O bölgelerde bahar bizim gibi Mart'ta, Nisan'da gelmiyor. O bölgelerde havalar ne zaman ısınır? Haziran'da ancak ısınır. Ve onlar o dönemde ancak güneşi görürler ve güneşin sıcağını hissederler. Ve tam da o dönemlere denk geliyor bu bayram. Bu bayram aynı zamanda o bölgede yaşayan diğer Türk toplulukları yani boyları Tuva, Başkurt, Altay ve Tatarlarda da kutlanmaktadır. Issıhak eski ile yeninin, geçmişiyle geleceğin sınırıdır. Yeni yılın ve yazın başlangıcıdır. Dikkat ettiyseniz yaz başlıyor Haziran ayında. Bu bayram hakkında ilk yazılı olarak 17. asırın sonunda Hollandalı seyyah Plessa'ya aittir. Orada ıssıhak sahaların ateş eşliğinde gece ve gündüz kutladıklarından söz ediliyor. Issıhak kutlaması güneşin doğmasıyla ateş yakılıp insanların kol kola girip güneş şeklinde yuvarlak çember çizerek halay çekmeleriyle başlar ve
halaya katılan insanların bir sonraki seneye sağlıklı ulaşacağına inanırlar. Bir de hani uzun bir kışta ve metrelerce yağan, hatta bu sene de öyle bir kar yağdı orada. 9. kata kadar ulaştı biliyorsunuz. Hatta haberlerden camdan kayan çocuklar, eğlenceler falan da yaptılar. Ve yine bir böyle soğuk dönemlerde artık insanlar birbirlerini çok görmedikleri için güneş yüzünü gösterince hemen hepsi toplanıp halaya geçerler ki hani bir sonraki kışta tekrar bir araya gelip el ele kol kola güçlü olalım anlamında. Ve bu kutlamada 2 gün 2 gece devam ediyor. Çemberdeki insanlar zaman zaman değişiyor. Halaya güneşle ilgili şarkılarla eşlik ederler. Güneş halayının adı Oshuho'dur. Ve kutlamada Saha Türklerinin en önemli ve kutsal sayılan içecekleri kımız dilek tutularak içilir. Yine dikkat ettiyseniz ilk içtikleri o gün için başlangıç tat, kımız ve süttür. Daha sonra kımızı mal, yani oradaki hayvanlara ve kıymetli eşyalarının üzerine çoğalsın ve bereketlensin diyerekten de sıçratırlar, püskürtürler. Aslında ısıhak kelimesi saçmak, püskürtmek ve sıçratmak anlamına geliyor ve bu güneşle bağdaştırılıyor. Güneş nasıl doğup ve güçlendiği zaman etrafa sıcak ve ışık saçıyorsa, güç saçıyorsa aslında bu isimden bayramın adı da gerçekleştirilmiş. Kutlamanın diğer bir önemli geleneği ise Olonho. Olonho ne demek? Destan söylemek demek. Yani halk edebiyatları ürünleri. Yani nasıl biz eğlencelerimizde, düğünlerimizde, bayramlarımızda, şenliklerimizde türkülerimizi, manilerimizi söylüyorsak onlar da destanlarını, yani aşık edebiyatındaki aşıkların söyledikleri destanları, onların da Olonhocu adını taşıyan destancıları, yani bizim aşıklarımız gibi destancıları bunları dile getirirler. Ve o gün destancıların, olonhocuların yarışmaları da yapılır. En uzun söyleyen, en güzel söyleyen olonhocular da ödüllendiriliyor. 2 gün kutlanan ıssıhak, Saha Türklerinin güneş halayı, kımızı, dığın at yarışı. Dığın at yarışı da şudur. Hani Türkistan bölgesindeki at yarışlarının adı Kökbörü'dür. Artık Kökbörü'yü hepimiz biliyoruz. Onun gibi onların da yarıştığı at oyununun adı dığındır. Ve dığın yarışmaları kazananı da ödüllendiren bir gündür. Geleneksel şarkı ve türkü, yemek, eğlence ve bunların tamamı hem sergilenir hem yarışması, en iyi yapılan emek, en güzel süslenen ev, en iyi koşan at gibi en iyi söyleyen aşık ya da diğer adıyla olonhocu gibi yarışmalarda düzenleniyor. İşte gördüğünüz eşi benzeri hiçbir yerde görülmeyen bir örnektir bu. Ne kadar halk varsa mutlaka bu güneş halayına durmalıdır. Çünkü bu halaya duran bir sonraki seneye ulaşmak demektir. Sağlıklı olmak demektir. Ve bolluk, bereket demektir. Ve güç demektir. Halk bugün birleşiyor ve bu birliğimiz hep devam etsin temennisinden dolayı da bu halayı gerçekleştirirler. Şimdi burada da şöyle bir sonuca gelebilir miyiz? Acaba bütün Türk topluluklarında halay ortak mı? Evet. Çünkü halaya kol kola, omuz omuza girmek birliğin, gücün simgesidir ve Türkler de birlikten, güçten beslenmiştir. Ve mutlaka kutsal yerlerde dilek ağaçlarına çaput bağlarlar. Burada hani sizin bildiğiniz
çaput bağlama da aslında birçok halka aittir. Fakat hani biz örneğin Anadolu'da sizler çaput bağlarken nasıl bağlarsınız ya da nasıl dilekler dilersiniz? Yani alırız bir küçük bez ve gideriz o kutsal saydığımız yerde dilekleri dileriz ve bağlayıp bırakırız, değil mi? Ama bizim yaptığımız gibi değil. Sibirya bölgesindeki yapılan dilek ağaçlarındaki ritüeller daha farklıdır. Oradaki dilekler Tanrı bize sağlık verdi, hayat verdi, doğa verdi. Bize ayak, el verdi, güç verdi ve biz Tanrı'nın bize verdiği ödülü, yani sağlığımızı kullanarak, doğayı kullanarak onlarla iç içe, barışık içinde güzel yaşam sağlayabiliriz derler ve imkansız olan şeyler için dilek dilerler. Örneğin amansız hastalık varsa ve onların çaput bağlama geleneğinde her rengin bir anlamı vardır. Örneğin beyaz çaput, kırmızı çaput, sarı çaput, mavi çaput gibi. Evlilik isteyen, mutlu bir evlilik isteyenler beyaz, birlik, sevgi, güç isteyenler kırmızı, hastası olanlar sarı, çünkü sarı hem güneşi temsil eder, hem gücü temsil eder, gündüzü de temsil eder. Ve bu sebepten de tekrar ayaklanması, güçlenmesi adına ve imkansız olanların adına dilek dilerler. Örneğin benim bir arabam olsun, benim şuradan evim olsun gibi dilekler değildir bunlar. Çünkü onlar böyle bir dilekte diledikleri zaman Tanrı'ya karşı saygısızlık yaptığını düşünürler. Çalışan, sağlıklı olan insan zaten bunu kazanır, yapar. İmkansız olanlar üzerine ve mutlaka Tanrı'nın onlara sunduğu imkanları teşekkür etmek için de çaput bağlarlar. Ve bir önceki gördüğümüz örnekteki gibi adak da adarlar. Burada da Saha Türklerinin ritüelleri, yine eğlenceleri ve kızlarımızın elinde de kımız var. Kımız her zaman süt, her zaman kutsal ve bolluğun, bereketin simgesi. Yine halaylar ve burada görsel var ama ben yüklerken biraz teknik sorun yaşandı ve sessiz oldu. Burası zaten hani birçoğu da hem Saha Türkçesi vardı ama Rusça konuşulan, aktarılan bir durumdu. Seste sorun var. Ama kutlamayı bu şekilde izlemenizi istiyorum. Yine gördüğünüz gibi güneşi çok önemsiyorlar. Herkes güneşe elini açaraktan dua ederler. Ve bu halay 2 gece 2 gündüz sürer. Ve halayda hani dinlenirler, tekrar devam ederler. Her zaman işte ellerini Tanrı'ya doğru, gökyüzüne doğru tutaraktan minnettarlıklarını ve Tanrı'nın onlara sunduklarına hani bir şükür ve teşekkür niyetinde yapılan bir şeydir, ritüellerdir bunlar. Ve ıssıhak da diğer topluluklarda olduğu gibi sadece sahalarda değil, onlara komşu yaşayan diğer topluluklarda da kutlanıyor. Çünkü bu bir güneş bayramıdır, bereket bayramıdır, güç bayramıdır. Şaman değil mi hocam? Hı hı. Ama resmiyette Hristiyanlık, Ortodoks olarak geçiyorlar. Ve mutlaka bu törende de ilk kımız içilir. Gün onunla başlar. Ve hani hayvanlar bol bol üresin, çoğalsın diye de onların üzerine de süt sıçratırlar. Aynı zamanda evlerin üstüne de sıçratır. Yani aileler, soylar, boylar çoğalsın, evler çoğalsın,
devam edelim anlamında. Burada da işte bakın dikkat ettiyseniz taş kaldırma yarışmaları, bilek oyunu yarışmaları mutlaka burada sergileniyor. Dediğimiz gibi ağaç, ormanla ilgili, kaya, doğayla ilgili kendi geleneksel oyunları mevcut burada. Ve mutlaka hani güneşe ellerini böyle açıp dururlar. Oradan güç alma temenni ediyorlar. Ve bu bayramda resmi bayramdır. Yani aynı bizimki gibi tatil gündür ve halkın ortaklaşarak tek gün yani belli bir günde kutladığı resmi bayramlarıdır. Evet, devam edelim. Bir sonraki şeyde dikkat ettiyseniz yavaş yavaş Haziran'a geldik ve yıl sonuna doğru devam ediyoruz. Urtuntoy, tahmin edin Urtuntoy ne olabilir? Artık sonbahara doğru geliyoruz, yaz bitiyor. Yavaş yavaş acaba ürünlerimiz mi, hasatlarımızı mı toplamaya başladık değil mi? Hani ne kadar hasat olur? Bizim Anadolu gibi hani böyle 4 mevsim verimli, bereketli topraklar olmamasına rağmen onların da bir ekin, biçim ve hasat dönemleri vardır. Hani bazı bitkiler vardır, meyveler vardır, sebzeler vardır ki o iklime uygun şekilde yetişir ve meyve verir. Bu da onlarla ilgilidir. Sonbaharın ilk günlerinde kutlanan hasat, ürün toplama bayramına Hakas Türkleri Ürtüntoy. Aslında ürün toy diyor. Yani ürün diyor, hasat diyor. Hakaslar o gün köylerinin meydanlarına toplanırlar ve yaz boyunca ektikleri tüm hasatlardan azar azar getirip sergilerler. Birazcık şöyle diyelim mi? Hani Ege bölgesinde zeytin festivalleri vardır. Antalya'da portakal vardır. Adana'da karpuz festivalleri gibi şeyler gibi öyle bir hasatların sergilendiği bir bayramdır bu. İlkinde ekilen ürünlerin çeşitleri, diğerleri ise şöyle 2 aşamalı yapılıyor. Şimdi hani bu bir ürün, tokluk, bolluk bayramı yani hasat toplanıyor ve o bölgedeki halklar o gün için bereketli bir gün diye saydıkları için o gün gençler evlenmeye çalışırlar. Yani tüm düğünleri o tarihe denk getirmeye. Çünkü o güne evlenirlerse ömür boyu bolluk bereket içinde yaşayacaklarına inandıkları için. Bu sebepten de ilk aşaması ürünlerin sergilenmesi, onların ikramı, ikinci aşamasında da evlilik törenleriyle 2 aşamalı kutlanır Urtuntoy. Yine çadırlar kurulur, onlar süslenir, geleneksel kıyafetler, yemekler ve bolça ikramlar. Hani şöyle diyelim, sanki bir bahar şenliğiymiş gibi, bizde de olduğu gibi sonbahardaki hasat şenlikleri gibi düşünebilirsiniz bu bayramları. Dikkat ettiyseniz arka tarafta işte karpuzlar var ve ürettiği, topladığı ürünlerden de emekleri yapıp geleneksel kıyafetlerini giyip o meydana gelen herkese ikram ederler. Olmazsa olmazımız ateş yakma ve şöyle bir düşünce var. İlk önce ateşi doyurmaları gerekiyor. Ve bu sebepten de o sütü, kımızı, suyu ateşe püskürtürler ki önce ateş doysun. Ateş doysun ki insanları doyursun. Ve hani sizlerin de bildiğiniz gibi Türklerde ateşin sönsün diye bir beddua vardır. Ateşin ocağın ya da ateşin tütsün derler. Bu yaşam demektir. Ateşin sönsün de bu bir ölümle bağdaştırılmaktadır. Bu sebepten de ateşin her zaman tok olması onlara göre ve yanması hayatın devam etmesi demektir. Bu sebepten de bütün bayramlarda ritüel olarak mutlaka ateş karşımıza çıkmaktadır. Yine şenliklerden, yine tepsilere ürünlerini koyarlar, onunla dans ederler, standlar hazırlarlar.
Ve ikinci aşamasında da o günde yapılan evliliktir. Mutlaka o gün yapılması gerekiyor. Ve o evliliğin de ömür boyu süreceğine de inanırlar. Hem bol hani bereketli gün olduğu için de soyun da çoğalacağını gösteriliyor. Burada da biraz o festivalden görüntü izleyelim. Bir buz şıkkan. Mında ilk su ağıtlar arasında arğam yürüyüp basılışlar. Onlar havazıp uğraşıyorlar. Okşanın atıp marğalaşıyorlar. Mında ilk mirgan atıgıcı bağılışlar. Улух артастыхак илме азыртастап шиюсчы опарша. Мында аңыр түсті кенедені сағыдан хорылыз сайбавызша. Анамды да шеті қыз пиже долма, шеті таға айланбашалар. Постың шері сун үржідің әлшілерға тұрғызшалар. Анға тері ұлтағылар асқыз шерінде қатық да шебе тұршалар. Evet. Bir buz şıkkan. Bir diğer şeyimiz de altın has. Tahmin edelim. Altın sarı demek değil mi? As ne olabilir? Yani hani buğdaylar nasıl sarı olarak artık sonbaharda yetişir, sarıya döner ve o rengi biz ne deriz? Altın deriz değil mi? Aslında böyle dikkatle baktığımızda ne kadar ortak kelimeler ve dil, anlayış, kültür, gelenek olduğunu burada da görmekteyiz. Altın has, altın tahıl, altın buğday anlamına gelmektedir. Bu bayram tahılları değirmende iri parçalı olarak öğütüp un haline getirdikten sonra o undan yapılan yemeklerin sergilendiği bir bayramdır. Hakas Türkleri bu iri parçalı una talkan adını vermektedirler. Tarihte konar göçer hayat yaşayan Hakas halkı kışı daha rahat geçirmek için yazın ektikleri tahılları talkan haline getirerek kışa erzak yapmışlardır. Hani bizim tarhanamız gibi değil mi? Öyle hazırlık yapıyorlar kurutup. Talkandan yemek, çorba, tatlı, sonra da o parçayı her şeyle kullanmışlar. Ekmeğe de kullanmışlar, çorbaya da kullanmışlar, tatlıya da kullanmışlar. Ve bundan farklı yemekler hazırlamışlar. Talkan çok besleyici olup uzun süre tokluk hissi vermektedir. Talkan Halkas mutfağının vazgeçilmez parçası haline gelmiştir. Bu bayram Hakaslarda son 4 yıl içinde her Ağustos ayında açık havada kutlanmaktadır. Herkes talkandan yapılan yemeklerini ve el değirmenlerinde talkanın yapılışını, tahılların ateşte kavrulmasını sergilerler. Bu da mutlaka yapılması gereken bir ritüeldir. Ardından konuklara hazırlanmış yemekleri ikram ederler. Bayram Hakas milli oyunları, şarkı, türkü ve eğlenceleriyle de devam eder. Eğlence de erkekler arasında odun kesme yarışmaları da mutlaka yapılır. Çok eskiden kutlanan Altın Has bayramı daha sonra unutulup son 4 yıl içinde tekrardan canlandırmış. Hakas Türkleri gelenek ve göreneklerini yaşatmak için oldukça çaba göstermektedirler. İşte dediğimiz o talkandan yapılmış ürünler, yani yeri geldiğinde ana yemeğe konuluyor, yeri geldiğinde hani hamurlu, unlu ürünlere konuluyor. Etlerin arasına da katılıp köfte şeklinde de veriliyor. Hatta çorbası yapılır. Soğuk ve sıcak da içilebiliyor. İşte o dediğimiz ritüel mutlaka gösterilir dediğimizde şudur. Birazdan videosunu da göstereceğim. Ve onun üzerinde, yani talkanı kutsal yemeği kullanarak yapılmış olan, yani talkanın girdiği tüm emekler orada sergilenir ve ikram edilir. Şu şekildedir anlatmak istediğimiz. Bu mutlaka yapılır Altın Has'ta.
Sonra da hani biz yazın nasıl hep bir araya toplanırız, sonra tarhana yaparız. Onun gibi bunlar da belli bir günde böyle toplanırlar ve bu şekil el değirmenileri öğütüp sonra bunu toplayıp kışa erzak olarak saklarlar. Evet. Bu şekilde ve şurada da görüyorsunuz o üründen hem şu kova gibi olan içinde ondan yapılmış böyle boza ya da böyle sulu içecek gibi de yapılıyor. Tuzlu süt eklenerek de ya da şeker eklenerek tatlığa dönüştürülerekten de ve kurabiye şekli, köfte şeklinde yani birçok yemek türünde bunu üretmişler. Eklemişler. Ve o gün tabii ki yine olmazsa olmazı süttür, yine kımızdır ve Nadım Bayramı. Bu da son bayramımızdır. Bugün işleyeceğimiz. Nadım kelimesi Moğolca olup bayram, eğlence, kutlama ve oyun anlamına gelmektedir. Bu bayram Tuva Türklerinin geleneksel hayvancılıklarıyla ilgili bayramıdır. Her sene Ağustos ayının ortalarında kutlanır. Bayramın olmazsa olmazı ise milli güreş, yani onların adıyla hüreştir. At yarışları ve okçuluktur. Çadırların, atların ve geleneksel kıyafetlerin süslemelerin de bayramda bir gösterisi gerçekleştirilir. Nadım Tuvalı hayvancıların ödüllendirildiği de bir gündür. Tuvalılar bu bayramı 1922 yılından beri kutlamaya devam ediyorlar. Sovyet Birliği döneminde bu bayram yasaklanmış. Daha sonra bağımsızlıklarını kazanmasıyla birlikte tekrar devam etmeye başlamışlar. Hayvancılık bayramı Türkler için çok eski zamanlardan beri kutlana gelmiş. Fakat her boy bu bayramı farklı isimle adlandırmışlar. Tuvalar da bu bayrama Nadım demişler. Bu bayramın asıl amacı soylarının geçmişine ve büyüklerinin anısına saygı da göstermektir. Bayrama günler öncesinden hazırlanılıyor. Çadırlar geleneksel el sanatlarıyla süsleniyor. Kadınlar atlar için milli motif içeren aksesuarlar hazırlarlar ve kutlamada giyilecek milli geleneksel kıyafetler de özenle dikiliyor. Şimdi bu bayram bir önceki bayram hasat bayramıydı. Bir öncekisi de hasattı. Yani bu şekilde biz yazı da bitirdik ve sonbahara doğru geliyoruz. Ve sonbaharda ne oluyor? Yayladan geri dönüş oluyor. Hayvanlar dönüyor değil mi? İşte bu bayramda hayvanlara hitap edilen bir bayramdır. O gün en iyi siz, en iyi atçı, en iyi inekçi, en iyi çoban, koyun falan gibisinden hangi türü besliyorsa o tür üzerinden bir yarışma olur ve yılın seyisi seçiliyor. Ve aynı zamanda da en iyi dikilen ev, en iyi süslenen ev, en iyi milli kıyafet erkek kadın olmak üzere bir yarışlar düzenleniyor. Gördüğünüz gibi daha çok erkeklere hitap eden bir bayramdır. Ve okçuluk, atçılık burada da gördüğünüz gibi en iyi seyis yani yılın seyisi o gün seçiliyor. Hani bizim de bazen şeyler olur ya işte inek güzellik yarışmaları, işte en iyi at gibi deve değil mi? Onun gibi hayvanlarla ilgili yarışmalar olur. Onun gibi düşünebilirsiniz bunu ve seyislerin ziraatla çalışanların ve hayvancılıkla uğraşanların ödüllendirildiği, yani şöyle diyeyim, yıl sonundaki ödül töreni gibi, ödül bayramı gibi bir bayramdır bu. Ve şu şekilde en iyiler çıkarılır, hem bantları takılır, hem maddi hem manevi burada ödüller olur. Bir sonraki kısımda zaten ödülleri de göstereceğim videoda. Ve olmazsa olmazı güreştir. Dediğimiz gibi daha çok erkeklere hitap eden bir bayramdır. Evet, buradan da görebilirsiniz. Bu şekilde kutlanıyor. Mutlaka
her yaş grubuna göre güreşler yapılır ve güreşte kazanan da ödüllendirilir. Ve şunda gördüğünüz bu da belediye başkanları bu dönem için, yani bu videoda 14 tane traktör hediye ediliyor kazananlara. Ve işte valiler, yöneticiler onlara ödüllerini takdim ederler ve alan olarak çağrılıp ödülleri ve dereceleri verilir burada. İşte geyikçilik, avcılık, büyükbaş, küçükbaş şeklinde. Sonra da kazananlar gövde gösterisi gibi bir yürüyüş yaparlar. Ve mutlaka bu hani ziraatla, hayvancılıkla ilgili olduğu için onların işine yarayan hediyeler verilir ve bir sonraki seneye kadar da para ödülleri bir maaş şeklinde de devam eder kazananların. Evet. Sonuç olarak şöyle, benim sonucum buradan kaybolmuş, neyse. Evet, sonuç olarak Sibirya'da yaşayan azınlık Türk toplulukları kendi varlıklarını, soylarını, maddi ve manevi değerlerini yaşatmak için her alanda çaba gösterdiklerini bu sunumda görmüş olduk. Ve Sibirya'da yaşayan Türk halkları aslında büyük Türk dünyası halklarının en önemli, en eski ve en kaynak taşıyan boylar olduğunu da buradan görmüş olduk ve buradan nereye varmak istiyoruz? Aslında Türk dünyası kocaman bir aile ve dünyanın her tarafına dağılmış. Sadece biz dönem dönem farklı olaylar, tarihi olaylar, siyasi olaylardan sonra farklı bölgelerde kalmışız. Bazılarımız büyümüşüz, bazılarımız küçülmüşüz, bazılarımız yok olmuşuz. Ama sonuçta hepimiz aynı soydan gelmekteyiz, aynı dil kullanmaktayız. Ve şimdi sizlerin de gördüğünüz gibi günlük hayatlarında da o kadar çok ortak gelenek ve göreneklerimizin olduğunu hiç gitmesek de buradaki verilerden görmüş olduk. Ve eğer Türk dünyası toprak olarak, bütünlük olarak Avrupa Birliği gibi bir toprak bütünlüğünde yaşamış olsaydı bizim de Avrupa Birliği gibi Türk Birliğimiz çoktan kurulmuştu. Ama maalesef çok geniş alanlara dağılmışız. Farklı devletlerin himayelerinde kalmışız. Ama bilmemiz gereken şu ki biz her şeye rağmen bugün 300 milyona yaklaşan bir Türk topluluğuyuz. Geleneklerimizi yaşatıyoruz. Aynı kökten geliyoruz ve birbirimizi tanıyıp birliğimizi güçlendirmekle hükümlüyüz. Teşekkür ederim.